Tiga. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sanak, teman-teman barado, ketemu lagi di channel Kampuang Kito. Ini sanak kita akan nanjak jalan baru Muara Lalang Panjang. Ini kita tepat di Jembatan Batuang Pasirah. Agak siang nanjak sanak, ini sekitar jam 11 hari Minggu tanggal 15 Juni 2025. Ini udah terlihat nih, ada plang pembangunan jalannya sanak. Ini tanggal 26 Mei 2025, nilai kontraknya 19 miliar lebih. Nah, mudah-mudahan segera selesai dan mudah-mudahan diberi kelancaran. Amin, ya rabbal alamin. Dan itu udah terlihat sanak, ditanjakkan kayu duo dan itu akan diturunkan. Dan ini yang ditanjakkan Bukik Gandum tu dah ada mesin yang kerjanya. Dan ada juga eskavator kecil yang kerja untuk memindahkan material yang diangkut dengan truk tipper nih. Nah, lanjut sanak. Ini pengerjaan jalannya udah terlihat sanak. Ini yang ditanjakkan Bukik Gandum. Nah, ini. Yang ini udah dibereskan. Yang ini nanti akan diaspal lagi sanak, sampai teraspal semua, sampai ke arah Alahan Panjang. Nah, di sana, teman-teman. Aman lagi, lah banyak urang naiak. Oh ya, lah 112, 113 yo tabang kalau naiak. Oh, itu. Dari pagi lah 112. Oh, lah baetong bana yo. 112 unit. Oh, itu. Jadi kalau naiak malah 113 unit, Bang. Iyolah. Ah, yo. Nah, niko yang, lanjut, lanjut. Ah, semangat, semangat. Ini di ujung aspal masih agak ngeri-ngeri sedap juga sanak, ini udah kerikil. Tapi alhamdulillah ni jalan cukup kering dan karena cuaca cukup cerah hari ini. Yang nanjak insya Allah aman ni sanak. Nah, dan ini udah dibersihkan sebelah kiri kita ini. Dan ini akan diaspal nanti sanak. Jadi yang ini diaspal, sementara yang di tanjakan kayu duo itu akan diturunkan. Nah, itu. Lagi rame sanak. Lagi rame, rame, rame. Dari mana? Oh, Bukittinggi. Rami lah. Ini ada acting sanak ni, ah. Mantap. Ah. Kita coba nanjak ke sana. Pada rame ni. Ah, ni maksa dicoba, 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 pasti bisa. Ayo. Rame ni, rame, rame. Gojek kayu duo sanak aman ah. Aman dah. Ah, dari Alahan Panjang ni kito sanak ah. Ah, tu ah. Pertamo kali ka naiak tu kau? Lacok. Oh. Alhamdulillah aman tu. Aman. Ah, elok lu ni. Siap. Dah. Sama pai ka Mandeh kau. Elok dah, elok. Kacik derek ni, jatuah ko. Ah, tu dah. Lanjut, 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 lanjut. Tidak, tidak. Ya, cobanya pengen naon cubo dah. Encak itu. Dah, viral tadi kan Kak Kadek. Oh, tu. Mungkin dia dak tahu deh. Nah, jadi sanak, jadi. Oh, jadi dah, jadi. dari Solok sanak. Hati-hati sanak, hati-hati. Dan ini adalah momen terakhir juga sanak, karena setelah ini nanti tanjakan ini akan hilang. Di tanjakan Kayu Duo ini akan tinggal kenangan aja lagi sanak. Insya Allah Senin atau Selasa itu udah ada mesin yang akan nanjak untuk perbaikan jalan ini. Hati-hati, Pak, hati-hati. Hati-hati, Pak, hati-hati. Nah, ini yang owner motornya harus jalan kaki karena nggak kuat, nggak berani sanak. Jadi memang tanjakan ini agak ngeri-ngeri sedap juga kalau nanjak di sini. Nah, lah sampai kito di Kadai Sutan Mudo sanak. Nah, ko apak kito lah agak jariah saketek tu nah. Iyo, tabik ango dia. Ah, iyo, ngopi dulu, Pak. Dari ma, Pak? Iyolah, ngopi dulu. Oh, dari Padang ah, sanak kito dari Padang ah. Aduh. Iyo, abih angok dia tu. Udah kito lah ngopi dia dah. Lah. Onde, goreng lah yo. Anu dah tu. Ah, iyolah tu. Ah, ko ah, Nyonya Sutan Mudo sadang masak nah, sanak, nak ka makan. Wih, samba sanjai nyo buek ni. Ah, iko goreng pisang sanak. Nah, goreng pisang sanak, ka makan goreng pisang, marilah. Iyo, badinginan dulu, ndak bisa langsung makan doh. Nah, elok dah, elok dah. Alah, bara naiak tadi dah, lah 100 dah. 100. Ah, 114. Makan ni, makan. Ya, makan, makan, kita makan, makan. Alhamdulillah udah rame ni sanak di kadai Sutan, apa, di kadai Bambu Juna. Dari mana dah? Lalan Panjang. Oh, dari Lalan Panjang. Oh, Taratak Pauah. Ah, lagi rame sanak. Siap. Nah. Kopi. Ah, nah lah makan lah ya sanak ah. Bang, makan, Bang. Wih, babayo makan di rumah. Beda lauk mah. Lauk danau bana. Ni suano samo apak. Oh, onde. Sabana lamak mah. Onde. Weh, bayo samba ini mah sanak. Onde spesial bana ko, tambuah dah. Iyo. Sabana. Ko lah tambuah ka bara ko dah? Tigo ka duo ko? Ah, ko cukup tigo. Onde ko cak lah ya, onde ko baliak ah, baliak danau ko. Onde. Onde mungkui kiro. Jauah ati batu. Ah. Tambuah dah, tambuah dah. Yap, yap. Jan malu-malu dah. Sadang padiah dah, sadang padiah bana ni. Apa, pesanan yang 230 datang, ndak ado lah. Ini apo, Mak? Kosong ini. Kosong ini. Kau ni lah tamanung ni, Pak, mau. Nyaman. Cari urang makan tu. Lah latiah lah parik dia kau. Ah, kuda kito dari Solok dah. Solok, ya. Ah, Sabana Lasuah. Sabana Lasuah sini ah. Ah. Tambuah dah, tambuah. Weh, tambuah dah. Onde. Ayo dari Solok udah ko mah. Ado menu baru tu sanak ah. Onde. Bahayo. Kalau lah sajak hadir koki yang baru ko, banyak variannyo. Lagi rame sanak. Mampir lu dah, ngopi dulu. Ah. Ah, akhirnyo apak kito sampai ko dia sanak ah. Wah. Aman, Pak? Apak ko baru, Pak. Aman. Kendala pendakian tadi. Ba perjalanan tadi ko. Yang orang baru-baru. Oh. Kita supir tadi. Supir motosikal membawa. Membawa. Sejuk udaronyo. Oh, iyo. Sero bana siko, Pak. Ha? Sero bana kalau siko. Ya, mampir dulu, Pak. Lanjut, lanjut. Semangat nih, semangat. Ah, sampai jo ni kito ka ateh sanak ah. Walaupun jariah angok dia kan, tapi tetap jo sampai. Tambuah dah, tambuah dah. Nak ka lamak. Nah, tu ah. Tambuah bali. Ada ke bodi ya? Mungkin tu, tu. Ya udah tu ah. Dia biar aku deh. Mantap. Tambuah, tambuah, Pak. Ade. Onde. Pak John, babuai raso mah. Babuai, angka babuai. Kelok-kelok raso, kelok-kelok. Apa kelok-kelok tu, babuai tu, kelok tu mah. Ha. Selamat datang di Kayu Duo, sanak. Oh, ya. Ini sanak kito dari Jambi. Mencoba jalur jalan baru Murai Akan Panjang, sanak. Ah, sampai, sanak. Ini terpaksa nunggu, sanak, karena ada pickup 300 yang akan nanjak nih, L300. Ah, ni. Ah, ni. Nah, talok tu. Ah, ni jauh. Jauh, Kak, ya? Ah, baru pertama kali, Kakak kira nyampai. Ni ada apa yang mau nanjak tu kan? Oh, itu. Lado untuk gaek tu. Oh. Ayo, ayo, ayo. Malah malintang sana. Ayo. Wah, terpaksa diangkek sana. Ayo, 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 ayo. Ayo, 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 ayo. Sa dorong ka muko, ah. Ndak dorong ka muko, dorong ka kaki, ka kiri. Ayo. Onde. Nah, lepas tu dikiak baliak sanak. Oh, dikiak sanak. Oh, iya. Dua, tiga. Oke. Ayo, ayo, ayo. Kakak. Wah, naik, naik lah, Pak. Ayo, masih bisa. Oh, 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 oh. Hop, hop, Honda, Honda.